Nyob zoo, no kuv yuav los tham txog hais tias phim nyuj vais hem. Yog li ntawd nyob zoo hnub no kuv los ntsib nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws uas muaj ib tug tij laug hu li Nyiaj Pov no, nws tau sau ib zaj dab neeg los yog los xwm txheej tawm tshiab tshiab no hais txog phim nyuj vais hem tij laug Nyiaj Vaj nyob rau sab Mees Ej, rau nws sau hauv no mas nws hais tias nyob rau lub zos Looj Kiam, nyob rau sab xeev Huam Phas. Lub sab sij huam no nws tshwm sim tawm rau nws kuj tsis nco thiab, tab sis nws nco lwm loog tias yuav yog li lub sij hawm 1980 ntawd. Yog li ntawd tus tij laug no nws kuj tsis paub tias yuav hais li cas thiab yuav sau li cas rau sawv daws tau mloog. Nws ho paub los ntawm kuv me ntsis, nws thiaj tau muab sau thiab muab xa tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog thiab raws li kev lom zem. Yog li ntawd nws thiaj li tau sau hais tias nyob rau lub xyoo 1980 ntawd, tau muaj ib tsev neeg tus txiv mas hu tias Vaj Suav, thiab Vaj Suav tsev neeg no nws muaj plaub tug me nyuam, ob tug ntxhais ib tug tub thiab ho tseem muaj ib tug plab nyob hauv plab tseem me me. Yog li ntawd tus ntxhais hlob nws muaj hnub nyoog li yog 15 xyoos. Thaum ub peb nyob rau yav toj siab thaum ub los yog lub sij hawm no, peb cov muam cov ntxhais nws yeej 14 15 xyoos ces nws yeej tham hluas nraug lawm. Yog li ntawd, nyob rau lub zos Looj Kiam no mas nws muaj ob lub zos. Lub zos pem toj mas nws muaj li 18 tsev neeg. Lub zos nram hav nws muaj li 22 tsev neeg. Nws muaj xeem Hmoob Vaj, xeem Hmoob Yaj, xeem Hmoob Lis, Hmoob Thoj muaj tag nrho. Yog li ntawd tus tub no muaj ib tug tub hluas, lawv kuj tsis sau lub npe thiab nws tsis sau xeem. Nws tau tuaj mus tham Vaj Suav tsev neeg tus ntxhais hlob ntawd, ob leeg tau sib tham tau los li ob hlis los yog li peb hlis ntawd, ces ob tug sib tham mus ces ob tug ho ua li hais ho muaj me nyuam lawm, tsev xeeb tub lawm. Yog li ntawd Vaj Suav thiaj li tau hais rau tswv zos lub zos pem toj hais tias yuav teem thiab sau ntawv. Thaum ub mas tsis tau muaj xov tooj tham thiab tsis zoo li nim no yuav hu xov tooj, ces sau ntawv rau cov mus xa mus rau tus tub hluas ntawd niam thiab txiv, thiab xa mus rau nais npab. Vim rau qhov tias lub zos thaum lub sij hawm ntawd lub zos pem toj no mus rau lub zos nram hav mas yog yus tsuj ko taw mas yuav yog li 40 nas this ntawd yuav luag txog 1 xuab moos. Ces lub zos pem toj thiab nram hav mas nws muaj pob tsuas thaiv tag cov pob tsuas siab siab na, thaiv tag ces yog lawv mus ua liaj ua teb ces lawv yeej yuav tsum mus rau kis tsua thiab mus rau dhau tsua ntawd rau sab nraud, pob tsuas dhau sab nraud lawv thiaj li mus ua tau teb noj teb haus ua teb nplej. Ho yog ua liaj ces yeej ua rau lub hauv kiag lub zos pem toj thiab lub zos nram hav nruab nrab ntawd yeej liaj li liaj xwb. Thiab lub sij hawm no yog lub sij hawm lawv hlais nplej tag nrho, nws yuav txog lub sij hawm yuav txog 30 es nws qhuav zog ntawd. Ces yog li ntawd thiaj tau sau ntawv rau tus tub hluas no nws niam thiab txiv, thiab mus hais rau tswv zos hais tias yuav teem ib hnub, nws kuj tsis sau hnub thiab lub sij hawm ntawd, ces nws hais tias teem dua ib hmos yuav tuaj tham txog hais tias tus tub hluas no tuaj ua si nrog lawv tus ntxhais no lawm, lub tsev tsis xeeb tub lawm, yog li ntawd yuav tuaj tham seb ho yuav thiab tsis yuav los tham kom paub ib tag ob tag kiag. Yog li ntawd thiaj li tau tuaj tham teem rau yav tsaus ntuj 7 moos. Yog li ntawd muaj cov no yog cov kwv tij ntawm tus tub hluas ntawd nws muaj Nyiaj Vaj thiab Vaj Txoov. Ob tug no ho yog lawv ob tug kwv tij thiab, yog li ntawd ob tug no thiaj li tau tuaj nrog tham tau nrog saib thiab. Ob tug no thiaj li teem ho sib tham hais tias, wb yuav tuaj mus nrog lawv tham ua ntej tas ntawd ces wb mam los ua ke. Ces yog li ntawd ob tug tuaj tham ces Nyiaj Vaj no tseem nrog lawv tham, tiam sis tus Vaj Txoov no ho mus saib kwv saib tij ntawm lub tsev dhau ntawm lub tsev lawv sib tham ntawd los rau nram no yog li plaub tsib lub tsev, lub tsev thib tsib ntawd. Yog li ntawd nws tham txog lub sij hawm li 10 moos lawm, cov nom cov tswv los yog cov zej cov zos cov tswv zos ntawd thiaj li hais rau tus Nyiaj Vaj no hais tias, twb lig lig lawm ces nrog peb pw es tag kis koj mam li mus tsev no. Ces Nyiaj Vaj ho hais tias twb tsis tau lig thiab, tseem nyuam qhuav li sij hawm li 10 moos tsaus ntuj no xwb ces nws nyaj nws yuav tsis ntshai dab tsi no ces thiab nws ho hais tau lawv hais tias Vaj Txoov ho tseem tos tos, tsam Vaj Txoov ho mus nws ho tos tos nws, nws ho tsis mus nrog thiab no ces ob tug thiaj los. Tab sis nws los ces txog Vaj Txoov ho los ua ntej lawm, ntshe nws los ua ntej li thaum lub sij hawm ntxov zog ntawd lawm. Nyiaj Vaj thiaj li los. Thaum lub sij hawm lub zos pem toj no mas nws lub ntug zos dhau plaws los mas nws muaj ib tug dej nrov nrov los dej tej zaum nws yuav tsis loj thiab, tab sis koj xuas hla kws hauv tab tom nrov nrov koj mloog ces nrov tib suab tib suab thiab. Ces dhau ntawm tus dej ntug zos no nram hav no li 50 mev ntawd ces ho muaj cov kwv tij Hmoob Yaj ntawd ob lub tsev khaub uas lawv hais tias lawv tshem khoom tshem vaj tshem tsev tag lawm tab sis tshuav lub khaub tsev nyob tsis tau muaj neeg, tsis muaj neeg nyob fab fab tas lawm. Yav nruab hnub ces yeej muaj tsiaj muaj nyuj muaj twm muaj tshis tuaj mus phov nroo ntws. Ces ib ncig ntawm tsev ntawd dhau me ntsis ntawd yeej hav liaj, koj ntsia yeej do dus rau tim qab pob tsuas, koj ntsia ces pob tsuas yeej daj rhuv, yeej pom daj rhuv qab pob tsuas tej hov ntoo tej hav xyoob hov ntoo thiab. Lub sij hawm ntawd nyob rau lub zos ntawd nws muaj, ua li hais tseem muaj dab tsov dab cuam dab phim nyuj vais. Yav tej lub sij hawm zoo zoo hnub zoo nyoog yeej dab phim nyuj vais yeej quaj, yeej ua rau tib neeg yeej txias txias siab. Yog li ntawd thaum Nyiaj Vaj no nws thiaj tau los dhau plaws tus dej ntawd los rau lub tsev ces nws ntsuj huv xwb hais tias ntshai ntshai plaub xov nroo plaub xov tag ces nws yuav mus los deb zog yuav rov qab los nws twb hais rau lawv hais tias nws twb los lawm. Ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias mus li cas twb los lawm ces yuav mus kom txog tsev mus pw nram tsev xwb. Ces nws txog ntawd ces nws huv xwb hais tias cas zoo li phov nroo ntws es neeg phov los yog tshis ntaug tom lub tsev tod, tab sis tsaus ntuj no nws nyaj yuav tsis yog tej tsiaj ntawd, yuav tsum yog ib yam tsiaj uas txaus ntshai tshaj plaws xwb. Yog li ntawd nws twb txaus ntshai thiab ntshai heev lawm, tiam sis nws ho txiav txim siab tias yuav mus pw nram vaj nram tsev. Yog li ntawd txog thaum ntawd ces nws thiaj vij vooj vij vooj ces zoo li tib neeg xuas roov rauj no mus tsoo vaj tsoo tsev tod, yuav ua cas li, ntshai ua luaj li lawm yuav ua li cas. Dhau plaws li nws dhau plaws li lub tsev ntawd mus yog li 100 mev. Ces nws dhia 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 ces nws yuav ua li cas ces tos nws nco xub ti nkaus ntawm nws pob tw ces dhia ploog nrhawj ploog nrhawj nws, nws saib ces zoo li ib tug neeg loj loj siab siab dub nciab hos ob txhais tes cav ncoov nws lub nraub qaum xwb ces nws dhia qw dhia qw dhia qw qw rau tib neeg tuaj pab. Ntsiag twb to tsheej tag hmo lawm. Lub sij hawm ntawd nws yeej ntshai tshaj plaws, nws dhia dhia ntsia dhia ntsia ces yeej ob txhais tes yeej cav ncuv nws lub nraub qaum ntag. Ces ua li hais tag nrho los yeej yog li zoo li thaum tib neeg no nws yuav nce mus yav mus toj ua li lus hais tias mus pem Suav ntawd, peb Hmoob pheej txua tus nees rau ces zoo li tus nees ntawd nws yeej ev rawv tus sawv, nws nce ob txhais tes ntawd nws yeej ncav ces poog nrhawv poog nrhawv no lawv nws qab ces nws mas ntshai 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 dhau plaws ntawm lub zos ntawd mus nram hav lub nrab ntawd ces cov toj ntxas ces lawv yeej cia rau lub tiaj ntawd ces yeej sab tim qab tsua ces lawv yeej cia cov ntxas ntau ntau cov tshiab cov qub na ces yeej yog ib li hais lub zos nram hav nram pem toj na lub zos ntawd yeej txaus ntshai tshaj plaws na. Ces nws dhia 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 qw dhia qw dhia qw ces nws txog tim no ces aub tom ntoo ntws yuav txog lub zos li peb mam li 20 30 mev ntawd. Ces nws dhia qw dhia qw dhia qw ces aub thiaj tom, aub hnov aub tom ntoo ntws tuaj ces zej zog thiaj li taws teeb ntoo ntws tuaj tias leej twg qw yog muaj xwm txheej dab tsi no ces tib neeg thiaj dhia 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 sawv daws dhia tuaj txog ces nws dhia mus txog nkaus lub zos nram hav no mas nws muaj laj kab las ib yam hais tias muaj tsiaj tej lawv las kom tsiaj txhob nkag mus noj tej nplej hauv liaj hauv teb na. Cov cog zaub ne, cog liaj ne, nplej rau hauv liaj ne, cog zaub cog txhua tsav txhua yam ces lawv thiaj las ces nws dhau plaws tus laj kab no rau hauv ces nws thiaj li pw nthi hauv nws tsis nco qab ces zej zog tuaj txog ces tus dab ntawd thiaj li ua li hais ploj lawm na xav. Ces nws ntshai tshaj plaws ces zej zog thiaj li muab coj mus pw pem tsev. Cov kwv tij coj mus pw ces nws los pw lawv tsa ces nws yeej tsis nco qab lawm. Tsis nco qab lawm ces lawv mam hu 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 ces nws mam li xeev los ces nws yeej tham me ntsis, nws yeej tham tsis tshua tau lus ua ntshai dhau lawm. Nws txog pem tsev tag kis ntawd nws thiaj li tau mob, mob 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 tau li ib toj hlis nkaus. Nws mob mob es lawv kho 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 tus ua neeb kho, ua neeb kho thiab hu cov tib neeg uas txawj txawj tshuaj thiab txawj dab tej tuaj daws dab daws kab mob ntawm nws tus kheej los nws yeej tsis zoo li. Mob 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 nws cov plaub hau hle tag li ib tog hli nkaus li peb as thiv los rau ib hlis nkaus nws thiaj li zoo los. Ces zoo los ces nws thiaj li mam li tham thiab mam li hais tej xwm txheej rau tib neeg. Ces txij nkaus thaum ntawd los ces cov kwv tij lub zos pem toj uas muaj ob lub tsev ntawd thiaj li tau muab rhuav tas hauv huv lawm. Txij li thaum ntawd los ces ua rau cov neeg no tau ntshai thiab tsis kam mus yav tsaus ntuj li ntawd lawm, vim rau qhov tias tuaj lub sij hawm twg yog sij hawm tsis tshua zoo ces yeej muaj tus dab ntawd los hem ua li hais. Nws yog ib tug dab txaus ntshai tshaj plaws tseem nyob dhau ntawd los li tsib xyoos tom qab no ces zoo li muaj neeg muab tua lawm los yog nws khiav rau lwm qhov lawm. Tib neeg nyob los ces tib neeg muab luaj teb, tib neeg tau ua txhua tsav txhua yam ces zoo li nws nyob tsis tau ces nws thiaj khiav lawm. Ces zaj xwm txheej no ces los yog zaj neej neeg phim nyuj vais hem tib peb cov tus kwv tij Nyiaj Vaj no nyob rau lub zos Looj Kiam sab Moos Ej xeev Huam Phas ntawd nws sau tuaj li ntawd ces kuv thiaj tau muab tham li no rau saum huab saum cua rau nej tau mloog xwb. Yog li ntawd lwm hnub lwm zaus muaj lwm zaj kuv mam li ho muab los tham rau peb sawv daws tau mloog. No yog ib zaj uas txaus ntshai tshaj plaws, yus tsuas yog tham raws li nws sau tuaj xwb, kuv tseem tsis tau hais tsis raug qhov twg los thov cov niam cov txiv sawv daws zam lub txim thiab. Muaj li cas thov sawv daws mus saib hauv kuv tus YouTube channel Sky High Channel. Muaj dab tsi kuv tham rau hauv sawv daws ho tau mloog thiab thov sawv daws pab txhawb nqa rau kuv thiab nawb. Ua tsaug ntau ntau.